and Keisha Mentlo. Stay. Kick fair, Lee Thomas sydd yno. Oh, gwaith da, Lee Thomas yn dadlwytho. Mewn un symudiad, gwych gan Sale. Mas mae'n dod ar y pen pella. Lamont dal ar ei drad. Mae'r Albanwr yn mynd yr holl ffordd. Cais o'r safon uchaf gan Sale. Rory Lamont on a pasio yn wych. A'r cyfan yn deillio o fylchiad hyfryd. Lee Thomas yn dadlwytho mewn un symudiad. A'r Albanwr Lamont sy'n tirio. Well, Cais y gêm, Steve Hanley fyna, cic arbennig. Siwr am ddiffyn, eich bod Richie Rees mynd i am ddiffyn a cael ennill y byw fyna. Ond sgil Lee Thomas fyna, wrth i fe gwmpo i'r llawr, un llaw, a pas fyna. Allan i Lamont, mae fe'n enfawr o esgell, o'n ygwe. Mae frawd yn hefyd yn chwaraewr rhyngwladol dros yr Alban. Ond yna'n gais arbennig dros Sale a fydden nhw'n hapus iawn gyda'i perfformiad nhw'n yr ail hanner hebos. Lee Thomas yn aflwyddiannus ar trosiad, ond mae'n edrych y debygol, mae Sale bydd yn cael y gair olaf fan hyn, a roedd hi'n gais gwych hefyd. Chwaraewr gorau yr Alban, y llynedd, yn ystod y tymor. Let's go. A gafodd ymgyrch da yn dod yng Nghwpan y Byd.